Te moli, mola ben respiro, deso te son ancora un po', piega ancora un po' le gambe, e finché te tochi davanti ai piedi. Ok, sì, cusì, te moli la testa, mola el teston. Parché no me se move i cavei, a mi? Mola el teston. Ok, ciao, te me vedi, no? Sì, te vedo, sì. Mi metarò la copertina de sto video, sarà cusì, dai. Se pol anche caminar par la stansa, se te vol, par vedar. A mi no me fa una bela idea. No, no te ga una bela idea, ok, va ben. Ancora una volta, scendo, scendo, scendo. Inspiro e molo, molo, apro ben la schiena, co te respiri, te apri ben la schiena, ancora, scendi, scendi col popocio un poco de più. Ok, adeso pian pianin srotolemo la spina dorsale e ritornemo su sempre in quatro respiri. Ancora uno. Mola ben la pancia. Come xe? Come te senti? Sì, sì. Te senti che qualcosa se ga molà? Sì, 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 te senti come. Tra l'altro, mi gira la testa anche se poso dir, Flavio ga la stesa agilità che go mi, quindi ti te ieri piegada fin zo, lu iera a più o meno cusì, Vabbè, però, insoma, ragazzi, sì. A metà. Mi son de legno, mi son de legno. Mi no go mai rivado gnanca de picio a tocarme le punte dei pie.